A hmasain Keifang bial ni loin Kelkang bial aw. Beisei bo beiseina, ziaktu Lalnunpuia Hrahsel. Mi thusawi chhung zawnga mut thluk ching, sermon tawp ruala Amen rawn ti dik ve leh thlap thei ho hi mi bik an ni a, an rawn tlak chiam loh. Sunday school hming ziah ni chauha inkhawm, inkhawm zui ngai lo te hi incomplete Christian an ti. Kalphung tharah hian sawhthing i ching lo a nih pawhin, zing thawh hma tal ching ve rawh. Memes leh reels ringawt ta inawm tlei zingah MCS-a inziak tling an vang teh a nia. Pasalṭha thawnthua inawi mu ṭhin te hian pawlna thar an dawng khat viau. An ti bawk, tho la, thawk rawh, inah tawm reng suh, i sap hmingah tawm zawna, an ti mai ang che. Mahni tap luma mifing, KTP leh YMA hruaitu hmutling thei hauh lo te hi mifing a an ni thei mai ang em? Rose par rimtuina hnawla, rakzu rimtuina thlang tlat te hi Rose par nen kan thlah liam fo ṭhin. Eiruk te hi i lo ching ve hlauh ang e aw. Chak lohna chak tak a ni a, fate nunah a ṭiak duh teh a nia. Inkhawmpui palai, inkhawm aia thlen inah eirawngbawl nuam ti zawk te hi. Mi tlawmngai, KTPB an ni duh phian. Fakna inkhawma tui taka zai thei, khawvel lam hla a tui taka lam leh mai thei te hi mi rilru zau, KTPC, semi ringtu kan ti rilru deu. Kohhran mi chi thum kan awm an tih chu, nula, tlangval ten duh duha an kohhran theih, nula kohhran mi. Biakin pawn lam chauha tui taka zai a lam chi, kohhran aṭanga kohhran mi. Pathian leh a kohhran bel tlat kohhran mi. Nangmah ang chi kha. Kohhran thingpui lum in tam ila, zung hiau hiau ila, side effect a awm lo ber. I bula ṭhu kha han en lawk teh. A ke chhia. Tunah a hmai. Miracle. Kumin zet chu nula mai kan ngo ta lo. Mipa te pawh ngopa an ni ve ta. Nalh pawh kan nalh na rawh em aw. I thawmhnaw pawh a brand ve zuks. Adidas kut chhuak inbel, thlarau lama Adaras an tih kan awm em? A thawmhnaw chu Nike, amah lah chu laiking. I ni duh hmel riau. A pheikhawk Gucci, amah pawh Mucci. Ni ve miah suh. I inthuamna chu Thlarau Thianghlim ni fo rawh se. Hei chauh hi van thlenpui tur brand awm chhun a nih. Kan awm em le, kan zingah hian Lalrinawmi, rintlak loh bur. Vanlalhrechianga, Pathian awm ring lo, atheist. Khu hi a ta rual khum i. Ruthi, mi ina mo chi miah lo. Hrangthankima, pangang hlau. Thianghlima, habal. Nula ve si, washing machine ai pawh a ṭangkai lo. Nawi suh, i hming nunpui tum rawh. Mi duh uk a, duh lo le uk chingtupa kha, na takin ka dem che. Min hmangaih lo ve mi? Nge, ka soft lutuk zawk? Nang pawh ṭhiani, beisei bo beisei a nat reng ai chuan ka chelh ding lawng che, ti ve mai la. Duhsakna sang ber hlan mai rawh, ṭap hluam hluam zel suh. A mawi lo, i lian tawh lutuk. Beisei bo, beiseina petu, Isua hi chelh ding la, a buaipui ang che. Buaipui a zawnga buaipui manhla ber chu Isua buaipui hi asin. Ṭhalaite u, in inhmangaih dan em em hi. In va inhmangaih em. Mahse, kar hnih inngaihzawnna cham leh zel chu lawm tawh teh suh u. In over lutuk. I bialpa kha a hming pumin ko lawl lawl suh. Sari iangin ka Lalpa ti hnap la. A kuah ang che. Nang pawh tlangval, i duat i duat rawh. A keh palh hlauh ang e. Kristian chhungkua hi inngaihzawn lai aṭanga ṭan a ṭul a nia. Ngaihzawngte aw aiin Pathian aw tuipui hmasak hi a finthlak a, a KTP riau asin. Kha laia tlangval smart deu kha, smart lera kha. I browsing history chung lamah an chhinchhiah vek a nia aw. Le, le. Nula te hi i lo keu tawh lo maw? Thisen test niin hlauhthawn a na duh teh a nia. Ṭhianho chaw ei khawm nikhua a, ṭawngṭai tura an sawm ve ngai miah lo kan awm em? I nawi ber tihna. Nui ringawt lo teh. Broski, i smile ṭhin vang a ni mai lawng maw? Ṭhangthar Daniela, Pathian tana mi hlang, Isua nau tiin min lo hre zawk che rawh se. Aw nula, nula fel, mi text message i chhan nghal zar zar hian an lawm thei lutuk a nia. Mahse i hman hmel an ti. Phone hlutna hi a manah teh suh. I hman ṭangkai danah teh zawk ang che. I nunah hlawhtling la, nun man to nei la, chu tluka camera ṭha, pik zel sang a awm chuang lo. Kei pawh miten amah hi photo booth min ti ve tlat nia. Mahni infak hi nuam lo va. Ringtu tana phone ṭha ber erawh chu ṭawngṭaina a ni a, van a be pawp thei. A changin i rilru a na ve ṭhin em? I hah ṭhin tiraw? Ka hriat thiampui che. I natna ah hian Lalpa a na ve ṭhin a nia aw. I ṭah rual hian a ṭahpui ve ṭhin che asin. Thu tam tak ka hrilh thiam lo che a. Thil pakhat erawh ka hria, a kalsan lovang che. Beisei tlat la, be lui tlat la, vuan tlat la ka duh. I fam aia fam, Krista zarah i dam leh ngei ang. Beidawng hauh suh. Calvary Hospital hi miten an dampui hnem tawh teh mai a nia. Unaute u, Isua neih hi a va nuam em aw. A chanchin sawi hi a va kham awm loh tak. Beisei bo ten, beisei an chharna cross chawisanin awm zel rawh se. Amah ai pawhin Isuan min hmangaih zawk asin. Hallelujah! Van Lal Fapa Isua thih chhan kan ni. Kan va hlu em! Van Lal lunghlu kan ni. Pathian ropui ber rawh se. Ka lawm e.